Kisah gunung yang bernafas seperti raksasa baru bangun tidur. Tahun 2015, di pinggiran kota Tromsø, Norwegia, orang-orang mengaku mendengar suara seperti terompet raksasa dari bawah tanah. Rick Halvorsen, penjaga stasiun cuaca, merekam suara itu dari lereng gunung Tromsdalstinden. Nada panjang, dalam, seperti logam yang digesek langit. Getarannya masuk sampai tulang. Warga berdiri di teras rumah, bingung apakah itu tanda bahaya, gempa, atau sesuatu yang lebih tua daripada manusia. Anehnya, hewan-hewan di sekitar desa membeku, seolah menunggu sesuatu lewat. Lalu, ketika rekaman itu diperiksa beberapa hari kemudian, mikrofon Arik mendeteksi pola frekuensi yang tidak berasal dari batuan, melainkan mirip instrumen tiup kuno dari ritual Viking, yang tidak mungkin berbunyi dari bawah tanah.